kwambiria kuga sore 70 mwanka igoro kuthoma kiugo kia mbirwa kira kionekete kureta maoni nkurani kira kariba kaunti ya Meru mathina ja gavana Kawira ijongerekete kiume giki nyuma MC wa Bogeta West DMK kiogora gucoke musonda jumweru mbungene akienda kuinga Kawira gitene kyawe MCA na boba kiuga thigunkwira nene baka gavana Kawira ne kumwinga nawe acokeria mugwejo tuku arajurejirire na kubera kare thigunkwe komiario gavana Meru RUKUO MPATHU marumi na nkindano gicia Meru ikathira rua Ameru batetheke itumurikite makarika jaja jonthe narua kiri Gaaru Ya Ciaca ya pili ya tatu ine tano. Ici ni nkome 70 cia gavana Kawira Mwangaza iria kuga na arombere MCS bambunge ya Meru na speaker wao nyuma ya koti kurungika rwaria kwimwingata gitini Jumatano ya kiumia kithiru. Kiri wa muribu wawe mugambithani wa koti nene ya Meru wa maecherere na rungikire rwaria rwa MCA wa Bogeta DMK kiogora rwa kuingata gavana Kawira gitini untubura bonekere kuthuria bunene MCS bambungeji. This court finds that the procedure adopted by the respondents to process the proposed motion of impeachment of the petitioner is flawed and has the effect of violating her constitutional rights. And under the powers donated to this court by Article 23(3) of the Constitution, it is therefore hereby ordered that the impeachment motion dated 21st of November 2022 by members of the first respondent scheduled for debate on the 30th of November 2022 at 10 a.m. is flawed and is quashed. A conservatory order is hereby issued prohibiting the respondents from discussing, debating, or in any way whatsoever dealing with the impeachment motion against the petitioner scheduled for debate today at 10 a.m. The governor can run to the courts to delay the process, but what must happen must happen. Even if it takes 1 month, Kawira has to go. Even if it will take us 2 months, Mr. Speaker, the governor has to go. Even if it will take us, Mr. Speaker, 3 months, Kawira has to go. She can hide, but she cannot run. If she climbs the trees, we are going to cut them down. If she buries herself in caves, we are going to bury them. If she runs to the ponds, we are going to dry them. But Mr. Speaker, Kawira has to go. Mbunge na inya power kureta motion nge impeachment as early as tomorrow. Ko kuga ati no tuyotera ya na ro jate mbere okareka te kuga rojo kimya kio na kimya kira kingi mbunge ne rigiritwe. So inya kezi ya pili enderete still mbunge na power inge ya kweja na kureta motion of impeachment asare as next week on Tuesday kana Wednesday. Kiumia kimwe nyumene MCS baba ni bachokerete na rwaria rungi na bariuga no mwanka bani gavana Kawira mbere ya kuria thigunku ya Christmas na kenda kumbithia bubu MCS baba kinyani bateretie ndiunga yao ya gweta nthiguruni ya Tanzania irera bangiri kiumia giki. Turare twete recess kiumia giki tukwambiria na arua ruju lakini ande no ntu kwenda mu gavana arete intobia te kugitwete recess utamukurugeria turenda go extend mwanka tariki 21 kinya bindi turera thigunku aja no ntu batu twerwe ngugetu ne gukarandene ya bunge. Gavana Kawira na wamo na kwethira kiumia kithiru ugire sore cha MCS na ande nyuma yao gucokia rwaria ruru mbungene na ugite ate gukira na ati ari na makari kipindi byawe biere bya miaka 10 na kawochi manikabu kuona bukathugania kana ntu bakathugania igakuhinaini raisi uba guthugania kage mta miaka 10 bende gabarege na thuthi kuinaina kabura ingizira barindi jai maratazi ya kuruka ote barindi twene otujuretie kujuria na muthoro gavana Kawira kinyana ngwana nithetie MCS baba amwe na aregani bawe na mbiro irigwe timba ibone akiuga ati gukira na ati gwagwa mwankari ngugi yawe ya miaka 10 nenye na MCA ali eronde ali munene wena inya yongwa na ndi mafarisayo beta kinjeso mura matoka ukoragwa etandengi angageta Jesu alera afarisayo bara ite ni bwire mbero eu ametere mbero wa ite ni bwire mbero eu ndia na arua rojo na oke monkandirie kila mwathani ambiterete. Hallelujah. Na ndio tunotwetete turiga mbiro icio ro turia narua turia rojo
tureauke monka twokorekana Kameru. Kuringana na wakili wa gavana Kawira Elias Mutumani ati MCS ni baregete kwathikira itua ria koti na gucokia rwaria ruru mbungene indi iria gambare rwaria rura rungirire kotini. Bukurikana kiumia kiathira High Court ya MERU niombere kurungika impeachment motion iria yentite gukarika county assembly ya MERU na yauga ikueja na kila na gichungu twita conservatory orders kumaanisha county assembly ya MERU itibatere kwariria mantu ya impeachment ya governor Kawira munkariria kesi iria twaikirie kotini ikarirwa. Kesi hiyo yangu ikathikirwo tariki 23 mweri wa January mwaka juu twitite kulingana na order iria koti ejanire county assembly tena haki ekwariria mantu jau na betete kinyume kia sheria kana order iria koti yugite. Kiri maromba ntere chembu gavana Kawira mbere ya rais na munini wawe nonekere kwinyia na kuria rais kweja kugwatithania ntere ucio ijiri ontu bria rais amwe na kwithira atabo ariririe munini wawe na ugire ati akaba gwatithania no MCS baba ibonekanire kuregana na untu bubu bakiuga thiri ya MERU no gavana Kawira akauma gitini. Biblia inasema blessed are the peacemakers, for they shall be called children of God. Na kwa sababu sisi si watoto wa mashetani, sisi ni watoto wa Mungu, ni ombi langu Mungu atujalie na amuguze mheshimiwa rais wetu atumike kuleta amani Meru County. Your Excellency, katika county yetu ya Meru tumekuomba kama viongozi, hatutaki shida katika Mount Kenya East. Ile shida kidogo iko Meru. Meru ni county yetu ya maana sana. Na hawa Meru wanatupenda na tunawapenda. Na rais na mimi hatuwezi kubalia Meru kuwe na shida. Tukose kukupata maendeleo. Kwa hivyo hivi karibuni rais amekubali, tutaita governor, senator, MCS, MP, tukae chini tutengeneze amani katika kaunti ya Meru. Tore MCS tote mama no mwanka to make sure Meru ego tongerwa ole bateri gutongerwa. Na turenda gukwira ukawira tugakwa thigonko ya Christmas. Na no ntobage to mikeu. Impeachment motion ekendelea. Na kawira tugakunia kadita ukadiwe tutagira mbere. Bando mapambano. Impeachment ekeja. Kinyaga ikathiria mieri 5. Kinya 3 kathita no ukauna ukajitetere mbere na ndwa ije amwe na bubu ikionekana ni tekete akue kuthira rua ngoji cia ndwa ikiringwa na nto gwituma na nchamba ciao seneta Kathuri Murungi akimenerwa ni aregani bawa kirikana no kujira ndweje kumania na ntumiri iria andikire kiri mutandao ja Facebook ntuku ya Jumapili nyuma ya maromba ja Embu. Muntura turetegeje na inya turi a Meru ya we seneta Kathuri Murungi tura mwene ya nchambe ntuku je nyumene ate nuo kuroya ni vya Meru rendo kura mutano baba uri omwa bara be nyumendo eji nevira ote nyumendo eji rongama were ya Meru imbithi na yaku na vere ya Meru kumnyaru areti pori abori yake kinya seneta Kathuri obu orera wana yetana kiboyo kya mauta nikiaria ithete Kathuri aretieta mwana reverend lakini ndiye ndabo menya nkomani akareregete kya muunjia ere unja mantu amorungu etunganagia aja nkoma ukona mieri 3 no tungavana wetu arathithia impeachment motion yekuija bubu gukarika ni atoka arunga maugi atithina Meru na Meru baba raja bothi bakumya kwina thina erikuruku ndaire surprised antu bauthuranitwe bakaringirwo thimu baitwa bakiuga ibara baro bagura bachindwa bauthuranitwe ikenda bambiria gwakia monki ungi kureta ndwa yurura seneta Kathuri Murungi mutaigwa ruyanithitie kinyantu bote kwenda kwira Kawira ruari narekane na atongoria baratuthurite twi antu ba Meru narekane na general mporo abori narekane na Kathuri Murungi narekane na MPs narekane na MCS solution ya Meru ete Embu solution ya Meru ete Tharaka solution ya Meru Meru wa Meru na Kenya yonde na ndigi etera kuona muthia mantu jaja kaunti iji na mbe 12 akari no beterete kuona bure ngugi ikarutwa ndweneji bunge nikethira rais agieta ntere iji cio ijiri kugeria kwigwatithania mbere ya mantu jatathuka NKURUKI na thuthe kuinaina kabura ingizira barindi Masindumba ntetone cia Weru.